toimib see meievaheline side, aga noh, küllap vist ei ole midagi vahel, et on jah täiesti otse ja see on positiivne. Muidu muutub liiga virtuaalseks sidepidamine, see on nagu umbes Skype, et too on igav, et otse värk, otselevi ja kõik muu, et see on minu arust on see päris hea, et mulle meeldib nõnda rohkem. No aga praegu ka erilist seda levi ei ole, ma seal ilm.ee olen vaadanud, et maamagnetvälja ja need muutused ei ole nii oluliselt suured, kui on eelnevad päevad olnud, et siin muidugi täna on 17 ja täna on juba 18, aeg lendab, kella järgi on jah juba 18, et 18. siis vastu südaööd, siis täna vastu südaööd lubas ka mingi maamagnetorme ja niimoodi nagu oli too päev, kui see sai side ära tehtud uniform Sugariga, siis U2-ga. Et jah, et need päevad on veel ees, et arvatavasti siis hakkab jälle need soomlased ja kõike muud sisse sadama siin nii. Täiesti hästi. Natukene nõrk on, neid kahineid hakkab vähemaks jääma millegipärast. Aga võin ka lindi jooksma panna, siis saad ka teada, kuidas ma siin kopin. Ei, palle ei näita, kõrva järgi võin öelda, et 3-4 ja niimoodi. Võib-olla ma võtan ka neti välja, siis äkki on veel parem või kuidas sul see net seda sidepidamist segab. Jah, panin lindi jooksma, esimesed 12 sekundit läksid lindirulli. No 3 minutit, see on üpriski palju, sealt saab juba nii ühte teist informatsiooni kuulata tagantjärgi. Jah, ma siin vahepeal mõtlesin, et teeb niimoodi, et sebib kuskilt teise raadiojaama ka, et siis jääb nagu enda juurde, jääb ka lindi peale, siis on nagu tunduvalt parem nii-öelda kuulata ja lasta teistele ka seda juttu siis enda poolset kui teiste poolset juttu, et muidu jääb nagu arusaamatuks teema. Nüüd hakkas palle ka heitama, see on küll naljakas. Eriti midagi ei näita, aga see S-meetri skaala, see vähe tõuseb nii poole palli võrra. Et päris huvitav jah. Nojah, mul näitab, see S-meeter ikka näitab midagi, nii pool palli või nii tõuseb. Muidugi võiks lindi ka jooksma panna teise lindi kaamera selle lällari peale ja siis võib näha, kuidas see asjandus toimib ja vot. Jah, ma ei kuula klappidega. Mul on praegu valjukast tulev heli ja teine ots on arvutiga ühendatud, et kõik, mis valjukast tuleb, jookseb läbi arvuti. Muidugi üks asi mul tekitab häireid ja see on see lollakas Impulse akulaadija, mingi Pentax 190 TX vist oli, mingi niisugune autolaadija, jah. See on mul pidevalt ju selle KL200 selle aku peal siis, noh aku pealt mul saab see KL200 ju toita, eks ole. Ja siis on klemm pidevalt peal, et noh, ta natukene hoiab seda pinget stabiilsena või kuidas. Aga kindlasti oleks see side jah parem, kui oleks ikka normaalne, kas või seesama Alinko või toiteplokk, see poolik leibapätt. Et sealt pigistaks neid ampreid kindlasti kõvasti välja ja saaks normaalse voldi ka ikka taha, et muidu siin see aku ei tooda nii palju, kui on vaja ja sealt on selle president Oiler klassikversiooni ka niimoodi, et tuleb ju kõik selle 210 vatti
vatid selle arvuti toiteploki pealt. Jah, sul on väheke parem see värk kui minul. Mul on väheke appu see värk. Aga jah, kindlasti kui tooma lähen, siis soetan endale selle võimendi korraliku ja tõstan seda antenni kindlasti kõrgemale ja võib-olla isegi kui rahalised ressursid lubavad, siis tõmbab masti ka kõvasti kõrgemale, et näiteks 22 meetrit maapinnast kui lahti saaks, oleks hea, et ja allapoole mingi paneks näiteks selle jagi istuma. Või hoopis vastupidi, et jagi kõrgemale ja siis need 2-5-8 tikku ja antenni siis kuhugi sinna jagi alla vedelema ja siis äkki veel tahaks seda 70 sentimeetri ja 2 meetri antenni ka kuhugi sinna ära sobitada. Nüüd hakkab levi ära minema või midagi on, et ma ei tea, kas lülitasin neti tagasi sisse, et raginad, kõvad raginad vahepeal jooksevad läbi nagu seavile täitidest. Okei. Las ta jääb siis, et lülita neti tagasi ja siis ma saadan sulle lindi ka tagantjärgi, et teeme väikest vahetuskaupa, kui veel kohvid. Kuule, ei kohta enam, las jääb, ei kohta enam. Lülita nüüd tagasi sisse, et kuulsin evolist õigus. Tervist, Evo. Tervist, mis nii hilja elavad. Kui ma veel kohvrit viisin mingil määral vahepeal lööb ikka kõvad raginad sisse nagu kisa läbi kontide, aga kannatab ära, aga ma arvan, et ma ei tea, kas paned maigi maha või mitte, et siis teeme lindistuse vahetuse.